Uwa gatatu. Ehe. Uwa gatatu. Ehe. Uwa gatatu. Du du. Uwa gatatu muri bano. Uwa gatatu muri bano batatu ngaha. Uwa gatatu. Ego. Uwa gatatu. Aha. Uwa gatatu muri bano. Ego. Uwa gatatu. Ego. Uwa gatatu muri bano bari imbere yanje. Uwa gatatu ni indirimbo "Ni Wewe" ya Yannick, Yannick Atar. Yitwa Yannick Yuta, asanzwe avuka mu ntara ya Karusi, akaba aririmba mu ishengero rya Holy Center hano mu gisagara cya Bujumbura, ishengero rirongowe na Apôtre Jean Paul Manirakiza, akaba ahawe agashimwe kibahasha, certificat, ariko kandi akaza kuronka n'ibahasha imeze neza cyane, ari nacyo gituma bana dushimira Superbat, kuko yarabonye ati nibogenda uko, mu kanya nawe nyene baca bamwereza akabasha kameze neza. Dushimira n'umuvyeyi wiwe w'imwemu, Apôtre Jean Paul Manirakiza, yashitse hano yishikiye kugira ngo ashobore kumushigikira. Barasugereje. Ntiwabemerera ko bamfata, nabonye ukuboko kwawe. Yitwa Yannick Yuta. Mu gatwengo k'umugwanizi. Yitwa Yannick Yuta. Nabonye ikiganza cyawe kindongorera. Turashaka gusaba abafise ama voilà, mwakomera amashi, mwabonye rero. Ego DJ, dufashe rero, dufashe, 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 tugira twakira akabahasha kameze neza ka Yannick Yuta, atahukanye imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi. Amashi menshi cyane, ari mu kibanza cya gatatu, atahanye imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi. Yannick Yuta, Yannick Yuta, cawegera ngaho na nyakubahwa acagushikiriza. Umugabo z'urucumu, umugabo Yannick yubaka. Mufata, merci beaucoup. Imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi nizo Yannick Yuta, avuka hariya mu ntara ya Karusi, asengera mu ishengero Holy Center y'i Bujumbura, atahukanye, akaba asanzwe arongoye chorale yitwa Holy Sound. Ibintu biraryoshe cyane. Yuta, twara chèque ni gwawe. Merci beaucoup. Ehe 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 ehe. Naho nabereye, naho nagendeye, ibi bintu nimboneka rimwe. DJ, gabanura gato. Mbe murazi yuko nitwavuga uwa kabiri muca mumenye uwa mbere? Tuvuge uwa kabiri, tuvuge gusa uwa mbere, tuvuge uwa mbere. Murabishigikiye ga perezida? Yego. Arumvise igisabo cyanyu. Reka tugire ko gusa tuvuga uwa mbere, hanyuma muga agashimwe bose bararonka, nta kibazo, sivyo? Bose bararonka, nta kibazo. Tubanze tubaruhurire mu mutwe canke tugireko? DJ, twagiye kwanza akarimbo ka Superbat, mubanze mukumve. Turaza kugira troisième mi-temps, dufungure, tunwe, twiginane, ibintu bibandanye biryoha. Sinzi ko bamaze gushika, bamaze gushika. Okay, twagiye perezida, twagiye, twagiye, twagiye. Nagira Avuga uri mu kibanza cya mbere. Ndabasavye muze kumukomera amashyi muhagurutse. DJ NC Selector, uce udufashe iyo ndirimbo uyishiremo volume, abazoba bari ngaha badufashe kuririmba, n'ubundi bamaze kuyimenya. Twagiye. Hariho akantu nanibagiye kuri urya wa gatatu, yaronse amanota 35 n'uduce n'utw'icumi 2. Uyu wa gatatu yari yitwa Yannick Yutangira ngo muca mu Ikintu cantangaje imbere ko ndamvuga wa mbere ni ukuntu bano bantu bariko barahiganwa atanu umwe yohindukira ngo anandabe, kandi arije nca urubanza. Ndabonye uwuciye ahindukira ubwa mbere. Reka rero mvuge wa mbere. Hinge gato, perezida, hinge gato. Ibi ubushimwe bw'uwa mbere murashobora kubufasha bukegera ngaha kuri stage, duhamagare uwa mbere tubibona. Umuduga rwa rufunguruzo, leta hapa, leta hapa, tumenye igikombe, zana ngaha. Ibintu byose tuzi ko tugira duhunda umuntu abwira ari uwa mbere mw'aba bantu babiri, abantu babanze babibone neza, babyihweze yuko ari imboneka rimwe kabisa kabisa. Urufunguruzo rumeze neza cyane, urufunguruzo, imodoka igugwa amamiliyoni uno munsi. Ha, byose byashitse. Ego, aha award nayo nyene yamaze gushika. Nagira ce saba rero nyakubahwa umushikiranganji wo kumenyesha amakuru aze kudufasha gutanga agashimwe kuza kuba uwa kabiri, hanyuma nyakubahwa umushikiranganji w'urwaruka, inkino n'imico kama araza guca dufasha gutanga agashimwe kuwa mbere. Nababwiye agira muvugu wa mbere, muze kumfasha mumukomere amashyi muhagaze, muzoba mukoze. Perezida. Mbisa rero ndabavuge ndababona mbo wa mbere muri bano babiri bahagaze imbere yacu. Abo imfunguzo nimubanze mwigiwe inyuma gato. Wa mbere rero afise amanota 80.55%. Mbega yemwe, none ninde muri bano babiri? Yoba ari bandega yemwe? Wa kabiri afise amanota 58.11%. Amashi menshi cyane naho mutaramenya uwo ari we. Wa mbere rero muri bano babiri bahagaze ngaho imbere yanje, abanyene mbona aba Uwa mbere aha, uwa mbere rero ni umuririmbyi Kirikou Akili. Twahagurutse, amashyi menshi, twagiye DJ RC, twagiye, tugira gutya, DJ RC selector, twagiye, tugira gutya twese. DJ RC, aha ni hehe? Twagiye, tugira gutya, petit tumufasha kumwakirana mundu nyinshi. Mwabonye yuko abantu muri tribune bahagurutse kugira ngo dushobore kumushimira. Ariko makomere gute nabateranye imbere gute? Irimbana, sivyo? DJ, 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 DJ. Okay, ibintu ni okay. Aba ex basaze bashaka bagaruke. Ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubw'Imana ndacyahagaze. Twese, salamu alaikum. DJ, DJ. Salamu alaikum kubifuza yuko jewe nsubira inyuma. Salamu alaikum kubavuze yuko njye. Imana ibahezagire cyane. Merci beaucoup Kirikou. Nagenda basaba rero musubire mumwongera amashyi menshi. DJ NC, shiramo akarimbo ka Superbat, akarimbo ka Superbat, s'il te plaît. S'il te plaît. Umushikiranganji w'ugwaruka, inkino n'imico kama aca amushikiriza rwa rufunguruzo rwa bari bamaze imizi ngo ya modoka ya Kirikou, none birabaye mukamuri kigongo. DJ NC Selector, twagiye, shiramo Superbat. Mumukomere amashyi, mumukomere amashyi, s'il vous plaît. Oh, biraryoshe cyane. Uno mwana asanzwe avuka ariya mu ntara ya Ngozi, uno munsi n'umunezero. Ese icyonyereka ingene bariko baragira ama commentaires kuri Facebook, agira aronke. Akabasha kameze neza. Baza kumuha akabasha kifashe neza, sinzi yuko akiwe kari hafi, akiwe sinzi ko kari hafi. Uwa kabiri, sawa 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 sawa. Hanyuma perezida wa kabiri ngira ngo ni wa wundi nyene acaba inde. Nagira mbanze ngaruke kuri uyu abaye uwa mbere. Indirimbo yiwe naho mwapfuye kugira ntimwari mwayumvise. Indirimbo yiwe yitwa Ahanihe. Ahanihe yarose amanota 80.5 n'utw'icumi 5%. Ahanihe. Ahanihe. None ahanihe. Uwa kabiri n'uyu rero bari kumwe, yitwa Aruvera Muhimbare. Indirimbo yiwe ikaba yitwa Kurutare, ikaba yaronse amajwi 58 n'agace kamwe n'akicumi kamwe kwijana. DJ uyu rero yitwa Alvera Muhimbare, avuka hariya mu ntara ya Ruyigi. Bagira bamuhe akabasha kameze neza, akabasha k'3 miliyoni z'amafaranga y'amarundi, agashimwe ashikirizwa n'umushikiranganji wo kumenyesha amakuru, akaba ariwe agira amushikirize kano gashimwe. Alvera Muhimbare vyaragaragaye rwose ko yitanze, asanzwe akina amasinema, asanzwe aririmba indirimbo za bariko bayikurikirana ikiriraho. Aho navuze abaza kubikurikirana mu masaha yandi ari imbere. Tugasubira gushimira kandi na radio na television vy'igihugu biriko birabicisha ku murongo wa kabiri wa television y'u Burundi, ariyo chaîne bita divertissement. Kiriku Akili, Alvera Muhimbare, Yannick Yuta, uno munsi akaba aribo bashoboye gutahukana kano gashimwe ka Superbat Burundi. Ariko kandi nkabibutsa yuko hambavu y'ivyo bintu vyose, Kiriku Akili azocaba Twagira dushimira Imana. Icambere katwaramutse tuvuga tuti hamwe na Kristo dutumva biba kandi biryoha cyane. Hama turashimye ku ntambwe nziza tugezeko, turashimiye n'uruganda Superbat rwatwemerera rugategura rino higanwa, kandi tukaba twashoboye gushika mu kibanza turimwo kugeza isaha. Turabinezerewe rwose, nkumbure tuzobandanya muze muduhe n'irindi higanwa tuzokwitaba. Amashi menshi kuri Yannick Ucha. Dukurikize kuri Mademoiselle Alvera Muhimbare. Murakoze. Mfise umwanya ungana gute? Banyakubahwa, banyabyubahiro mwese mukoranire hano kuri uno munsi, tugira amahoro y'Imana, tugira amahoro mu gihugu cyacu Burundi, amahoro y'Imana abane natwe. Ndanezerewe cyane kuri uyu munsi kubera ko ndatsinze, kandi icubahiro kigarukire ku Mana, kuko ibyo ibikwiye n'ibyo iduha. Kandi nk'abana bayo twese dukoranire hano, yaba jewe, yaba abakompese bose, nibaza ko umuntu wese mu kibanza yagiyemo yanezerewe cyane. Turashimiye Superbat Burundi, turashimiye n'abantu bose bashigikira umuziki w'u Burundi, ndashimiye n'abantu bose bashoboye kuntora kugira ngo ngere muri kino kibanza ngezemo. Ni ukuri indirimbo itsinze yari ikwiriye gutsinda, twese twari tubizi, kandi ndanezerewe ku bwa musaza wanje Kiriko. Naje ndabizi ikibanza uko biri kose, nari ndabizi ikibanza nza kuhagararamo. Niyo mbu wa mbere nari kuvuga ati mwibeshe, mukoze amakosa, mumbabare. Rero mwakoze ko mwakoresheje ukuri kandi mwacishije intahe aho ikwiye guca. Imana ibaha umugisha cyane. Anihe. Tugira amahoro. Ewana, jewe ibintu vy'ijambo si ivyanje, mumbabarire, ariko ndabashimiye vyatari kuba mwarantoye, sivyo none? Ariko kandi ndashimira n'Imana. Ariko havuye Imana, ikindi kintu ca mbere shimira ni famille yanje. Nashaka baze gatonya kubera nibo bantu ba mbere ba motiva, nibo bantu batuma nkora izi ndirimbo mwumva nkora. Kandi n'iyi modoka si gwanje, ni gwabo, ariko ivyabo ni gwanje, sivyo? Rero ndashimiye cyane Superbats kuba yariyumviriye gutegura iki kintu. Nta n'imodoka nari nsanzwe nifitiye. Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Ok, merci beaucoup. Sinzi, ngira ngo kiri kuyarangije. Ego, yarangije. Okay. Photo, Reka rero photo, tugire ya photo. photo de famille na, Ego. bose babemwo, ba nyakubahwa bashikiranganji, abari muri jury, abashoboye kuba muri batatu ba mbere n'abayobozi ba Superbat NC Selector. Tubandanye na photo, tubandanye na photo. Tubandanye na photo, tubandanye na photo, ariko.